pa hindi dari pulang lam so jotan blog nai chongnai jotai joto friend chongrono ingke tabo ang kaga sone labar bagano phai sokwaijak ba nokol khayo kisa phaigara di hnai haun bagai ang bin labar bagan tak phai sokwaijak bike gangko waing kai phika ingke ani kulogo tongmani bike ngai kobo ka kakani bike boro oro labar bedek thumui tong phajai boron tabu thangai negarna norbo nai chongdi borok biang labar bedek thumlai nai jegana bini bike kobo bawa bisram gonjo paimani ang mai kenin thanglayo o bike no painani purota 150 tayar ko nungya kho 1 year se kaya kho 4 months song khana haima tong bike ngaro kono sport kori kho color bo belai no nai chukja khang ka to buibo nai chukja ka homdi color no nai chogoni sau ta buibo ga chang ta bo thanglai sinai bor thumlai chongma jaga bo khorang to khnai chongkha ko thumlai chongmani khorang ta ba jaga thangkang norno phunugan ta borok labar bolai nori chonglayo labar ya phangni nare je omong ka la thatui tam dening to kha hei chang khai chân nè chang ở đây chang ở đây chang ở đây hả là có nila yang ke kakang ke ya thek banyori chongo ka king ke la thatui jak ti tam den ho bol su thumlai ble tabo kang nogo thangai chongo ar je samung namani beang pai phebika tabo kha nogo thangsinai nogo thangai to koi musoi saigo je samung khanya nangmani khaipi nai ta sabi tabung kang je thi chong no phai chok wajak je thi ri ta gai chong nor nang phono kana nor nai chong bilai nai di color ka hama ang taw nor no phono digin thanai nor fasla video nei skip khayoi nai chong ni nai nai je ko basai ri color ka hama tamri obos nor to saimang kana nor to jotona saiman obo tamori